Sukla Charan khai abul sujakya. Baka thikno hodi borok. Omthai bo thik moto rajakya. Abul bo sujakya. Sob somoi. Abo hwnkhe tamni bono Sukla Charan khai abul sujakya. Baka thikno hodi borok. Omthai bo thik moto rajakya. Abul bo sujakya. Sob somoi kama hai kabroro hai khe hai khe sida. Bo jodi amtwi kok sai tei tam sanai ba. Are bo ba sorgiyo NC Debbarma no sida asta ha tola khiklai rikha ble. Ha tola khiklai ya ba. O ri khungnai rok Krishna Kanto songno ba. Borok ba ontoto protibad khai nang kha ble. O Sukla nwng tamo wngkha pukla hinwi. Swngna nangmaya de ba? Chwng ba hani bagwi se Greater Tipraland sanwi ri ra khugwi rikha. Nwng ba borok CPM no norna bagwi Tipraland sanwi sai to. Chini dolo phai khe murubui rikha murubui. Waitsano gwdana rombui. Gwdana romwi dagarwi montri. O bini wngwi se akhini. A Sopon Debbarma sarong press meet khaisai. Tipra Mothani rwngyani bagwi napti wngo wngsai se. Rwngnani hwnkhe chini oro swrwng pai di. Rwngnani hwnkhe chini oro master kwbangma tongo. Chwng o sub zonal chairman rok khe nwng thanda. Kendro le bad siridi. Village committee chairman bo nwng thamung manglak. Ahai ya de ba? Boni bagwi takhuk tei bukhuk song. Borok khoroksa sao, sir, khe tamo sa, muk raja ma ba bejuan ble, raja ba bejuan ta. Raja ba 13 jona MLA swnam rwkha, abo pheron ta. Tam ba mane raja na bisi kul khe imang hamya nugo. Thui maliya pho. Ule wngna. Mo raja hai raja ya ble. Raja kap kai jigya ko ekdom srai srai chingke ba. Bono se komor thung tomor thung ke ba imang bor kaham nuk sino ba. Yakung yak suwi nai Bible rok pori nai khe bo. Hodi borok khe yok saja ba hing phok. Boni bagwi no borok, onek borok ma saka. O androso kwthwng totra berai sa. Waisa kano bidyut, waisa kano pherang. Tabuk ang aswk hamya saya ble hini sao. Buiyani buairokno. Atwi rok borok tong le. Hingkai boni bagwi ang sata. Tabuk o rangni podo, rangni mala kanai sa. Khristan rokno puila khe tam saka. Bo se Anil Kapoor wng tena phung. Wah. Ore, Anil.